Koj rau na mog. Koj nyob twm muab peb hnub mam tuaj na. Ruam ruam ntsuag no ib hnub nyob pem liaj pem teb txawj. Ua tsaug ha. Tsis txhob quaj mog. Coj pem yuav kom tau ib txhia khau raj na mog. Yuav kom tau ib txhia khau raj rau niaj hnub tuaj tsaus nyuj thiaj li khau rau tsaus nyuj na. Tsis txhob quaj, hlub koj kawg mog. Ntawd na. Txhob quaj mog. Tsis txhob quaj. Neeg hlub koj mas hais koj txiv hlub koj mog. Kom lawv txhob cia koj zov liaj zov nyuj. Neeg hlub li. Ntshe txhob quaj mog, txhob tawm tawm ncauj, txhob mus mus pem tej na. Txhob mus puag pem tej ntsis lawv muab khi na. Ntshe txhob quaj. Thiab txhob es mus txhob puab ntsis luag tej muab yus khi na mog. Txhob mus nyiag luag tej ub no ntsis luag tej ntaus na. Ntshe txhob quaj mog. Los, koj nyob ib leeg koj nco peb los? Es lawv cia koj zov nyuj ib leeg los? Txhob quaj. Koj tais khau tu tu. Ob peb hnub kom koj niam coj koj tuaj na mog. Ntshe txhob quaj, tej hlub koj kawg. Txhob quaj mog. Ntshe txhob quaj. Ruam ruam ces niaj hnub tuaj nyob zov liaj zov teb li no na. Nyob ib leeg lub khaub hlab li no, niaj hnub tuaj nyob zov liaj zov teb no os. Nws ruam ruam, qauj nws twb muaj yog 21 xyoos lawm os, tab sis nws tseem me me nab li no na. Nyob zoo na tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus uas nyob rau saum huab saum cua no. Ntawm kuv tus kheej kuv yeej tsis xav los mus muab tej clip no coj los mus tso rau hauv kuv tus YouTube li, tab sis hnub no kuv los pom qhov clip no tas li kuv keev pom dua los tus me nyuam tub no nws txaus hlub heev li. Yav tag los ces kuv xav tias kav liam puas chawj, yog luag teeb meem xwb tsis yog yus teeb meem, kav liam puas chawj no, tab sis kuv ho los pom qhov no yog ib qho kuv naj xoom cai heev, thiab kuv hlub tus me nyuam no heev li, tsis paub tias xyov yog lawv ua movie xwb los xyov yog yeej yog tiag. Yog hais tias yog tiag kuv xav tias peb cov uas pab pab rau cov neeg tub sab thiab pab rau cov neeg uas twb tsis tsim nyog pab, kuv xav tias sawv daws yuav tau mus pab tus me nyuam tub no. Yog tias lawv yeej thaij qhov clip no yeej yog muaj tseeb tiag, es tsis yog dag ces kuv xav tias tus me nyuam tub no txaus hlub heev li na. Nws txaus hlub heev li. Yog tias leej twg ho pom es ho muaj dej siab xav pab los kav tsij mus pab. Peb ua neej nyob ces peb ntsia tsaus ntuj nti xwb na, peb ua neej tsis pom tom hauv ntej, yeej tsaus ntuj nti xwb. Yog tias leej twg ho muaj dej siab mus pab tus me nyuam tub no los kuj yeej haj yam zoo. Thiab ntawm kuv los kuv twb ho tsis paub hais tias nws nyob rau qhov twg. Kuv pom tus Facebook uas nws sau hais tias Paj Nyiag Vaj no yog tus thaij tawm tuaj xwb es kuv muab tso xwb. Qhov kuv tso tsis yog kuv yuav vam phum pab nyuj dab tsi. Qhov kuv tso kuv xav tso kom tag nrho peb lub ntiaj teb no, peb cov ua niam ua txiv, ua neej ua tsav, ua kwv ua tij nyob hauv lub ntiaj teb no paub hais tias tseem tshuav cov neeg txom txom nyem tos tos txoj kev pab ib yam li tus me nyuam tub no. Nws tsis yog tub sab tub nyiag, nws tsis yog hais tias mus ua neeg tsis zoo li yav tag los uas lawv pheej pab pab cov me nyuam yaus tub sab lauj, cov neeg nyiag qaib tub sab lauj, los yog hais tias mus de zaub tub sab lauj no na yom. Cov no nej twb pab tag npaum, es tus ruam ruam no thiab txom nyem tag npaum no nej ho tsis pab no mas kuv kuj tsis paub hais li lawm thiab yom. Ntawm kuv ntiag tug ces yog kuv paub tias nws nyob qhov twg ces kuv yeej yuav pab raws li qhov kuv lub siab pab tau thiab kuv txoj kev xav uas kuv pab tau. Es kuv muab tso me ntsis li no rau nej sawv daws tau saib xwb nawb.